warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube-nya aku, Arum Arumi. Aku hari ini mau ngebuat tutorial gimana caranya ngehapus sound asli dari video kamu menggunakan aplikasi CapCut. Tapi sebelum itu, jangan lupa like and subscribe channel aku supaya aku bisa lebih semangat lagi ngebuat video-video selanjutnya. Pertama-tama download dulu aplikasinya melalui Playstore kamu. Tulis aja CapCut, muncul aplikasinya. Aku udah download ya. Kembali aja, langsung masuk ke aplikasi CapCutnya. Muncullah ini tampilannya. Langsung klik proyek baru dengan simbol tanda tambah. Pilih video mana yang mau dihapus soundnya. Aku pilih video yang ini, tambah. Kita dengerin dulu suara aslinya. Cara ngilangin suara aslinya tadi, klik gambarnya atau klik videonya, muncul gambar speaker, tulisan volume, klik aja, geser ke kiri sampai ke angka 0, maka akan hilanglah sound aslinya tadi. Setelah ini bisa kalian tambah lagu atau suara apa aja yang kalian mau. Sampai di sini dulu tutorial dari aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.